Sama mandi sabino mandi. Sa ema geri. Sa. E we tak tum sila na man san def do. Ko klara wo ko man teno de. Sa teno de. E fo klara mi nuwa sa say sa. Diamond say de. Pussy. You know some tak brudo as mawani. You stuff full iron. You stuff tum si. Continua a dizer onde é que mestre do saca saca o bom. Já sei Sara. Tem o que isso nem que eu quis abomar. É ter com suto e suto e não tap tap.